bardzo ciepły, choć grudniowy dzień, zwykły dzień, w którym gasną wszelkie spory. Jest taki dzień, w którym radość wita wszystkich. Dzień, który już każdy z nas zna od kołyski. Niebo, ziemi, niebu, ziemia. Słuchajcie, ja wiem, że wam wszystko smakuje na tej Wigilii, ale tak po trochę chciałabym, żebyście coś poopowiadali, jak to u was Ritti było w domach. Grzesiu, nie będę gadać, czy jest najstarszy, czy w średni w wieku, ale z prawej ręki cię mam, to cię poproszę teraz o takie wspomnienia. Powiedz mi, jak popatrzysz na nasz stół wigilijny, czy tak też u ciebie w domu było? Mi się wydaje, że ty nie musisz go dać, że jest najstarszy, bo to widać. No tak, patrzę na ten stół, to no być może nie wszystko było aż tak bogato, bo jak wiadomo oczywiście w czasach zamierzchłych, bo jakoś tak się stało, że wszyscy wracamy do dzieciństwa i wtedy jakoś tak te święta były dla nas takie jeszcze lepsze jak dzisiaj. Wszyscy tak wracają, no bo byliśmy dziećmi i cieszyliśmy się na te wszystkie dodatkowe, oprócz tej naszej wiary, tego Kościoła, tego Jezuska, tej stajeneczki, tego Bożego Narodzenia, cieszyliśmy się na te nasze zwykłe takie prezenty jak słodycze. No właśnie, a jak to było z tymi prezentami? Bo teraz to wiesz, tak modnie kupować coraz to większe, bogatsze. Jakie te twoje dzieciątko kiedyś było? No to były właśnie takie skromne te dzieciątka, ale właśnie to cieszyło. Bo dzisiaj jest takie bogactwo, że ja widzę, jak na przykład dzieci dostają prezenty pod choinkę, to one dostają tak dużo, bo jeszcze jedna babcia, druga babcia, jeszcze mama, jeszcze ktoś tam, jeszcze tak ciocia. się prześcigają. I te dzieci tak biorą jeden prezent, odpakowują, kładą, biorą drugi, a my mieli jeden. Albo to było jakieś autko, albo ja to zawsze wspominam, bo to jest prawda, więc co mam wspominać, jak nie to, co Żek przeżył, że zawsze się dostało albo rękawiczki, albo dres, albo dostało się szal, albo czopka, to jeszcze usztrykowane. Tak, na to się czekało cały rok. Na to się czekało. Czy na tym stole wigilijnym z takich lat dziecięcych była jakaś potrawa, którą naprawdę, choćby nie wiem co, bo gadają, że na Wigilii trzeba pokosztować wszystkiego. Czy było coś takiego, czego nie jadłeś, a nie jesz i teraz? No więc tak, jak już potem, że się ożenił, to troszeczkę tych potraw się pojawiło więcej, ponieważ prowadzili mnie taką tradycję jak u babci mojej żony, bo tam jeszcze dodatkowo były pierogi, i czasem pojawiały się po prostu jakieś tam inne potrawy, a u mnie było bardzo tradycyjne, proste rzeczy. Karp, kartofle, kapusta z grochem i siemieniotka, której Żech nie lubił. Ale siemieniotka. Nienawidza po prostu do dzisiaj. I do dziś nie mogę lubisz? za to, wiem, że to jest taka tradycja, ale nie mogę. Pamiętam taką Wigilię, że był mały i ten zapach siemieniotki i cały dzień Żech czuł, bo po prostu Żech był na to jakoś uczony, że był na wieczór taki chory, że ja nie mógł siedzieć przy stole po prostu przez ten zapach tej siemieniotki. I nigdy nie jem. Jem przeważnie barszcz z uszkami, albo jak gdzieś dawno temu to mama mi tam gotowała jakieś inne zupki, żeby mnie zbyć na te A święta. widzisz, ty nie lubisz, a do innych Wigilia nie może być bez siemienotki. Jak ci nasze pierogi smakują? Nie może, no pyszne, Dzierżek już tu próbował, wszystko pyszne. Makówki? I makówki pyszne. Pierniki wyśmienite w ogóle. Śledzie są na stole, jest ryba na stole, Kapusty? są ziemniaki, kapusty. A kapusta ulubiona jako? Z grochem? Z grochem, z grzybami? na święta z grochem. Z grochem. Oczywiście z grzybami też bardzo lubię, ale generalnie nie potrzebuję ją mieć na święta Bożego Narodzenia, wystarczy mi tylko ta z grochem. Chociaż do tej z grochem czasami też dodamy trochę grzybów, także mamy wszystko w jednym. Macie wszystko Takie w jednym. kapuściane łoszątko. Ale przypomniał mi się taki żart, dowcip praktycznie, związany z świętami, jak Żek był mały. To myślę, że było za komuny, to na Familoka grasowało dwóch złodziei. To były dwa takie kumple i oni tak kradli, dziennie coś musieli ukraść. I przed świętami wiedzieli, że ludzie wieszają za okno przeróżne potrawy, które mogłyby się zepsuć, bo nie było lodówek w domu w tamtych czasach. No i był taki jeden sąsiadów we Familoku, co on zawsze się kupował królika i wieszał go zawsze za okno. No już tak wiedzieli 2 dni przed Wigilią, to już tego królika wieszał. To te dwa złodzieje się załatwili drabina, postawili i włażą na tej drabinie i ten już tak ściąga tego królika, na pierwszym piętrze jest. Dosyć wysoko, idzie milicjant, nie? Pan do, co to tam jest? Co pan tam robi? A on go, no nie, bo wie pan, tu mieszkał nasz kolega, chcieliśmy mu taki prezent zrobić na święta, my mu kupili królika, chcemy go powiesić. A ten milicjant go do, żadnych niespodzianek, żadnych prezentów, proszę zabierać tego królika i wyrywać do domu. No to mu się rzeczywiście udało. A ostatnie pytanie, bo wiem, że ty ze śląską gadką nie masz problemu.
Jak jest karp po śląsku? Karp? Tak, echt po śląsku. Czy też mnie zaskoczyło. Wiem, że tak różnie go dają, ale powiem Ci, że boję się tak nazywać cokolwiek po śląsku, bo wiem, To że... jest taka stara nazwa, tak co naprawdę kopniesz, od naszych, wiesz, nawet i chyba to pradziadków. To inaczej go dają. Co nie przyjdziesz parametrów. Nie wiem. Wiem, że go dałem tak różnie. Jest taka nazwa, No, karp powiedz. po śląsku to jest kaper. Kaper, no. Tak Dokładnie. myślał, że coś takiego, ale nie chciał, że strzelać. Dobra, to Kaper. zgodzimy się z tym, że teraz już wiesz, będziesz pamiętać, Tak. a ja Cię teraz poproszę i myślę, że wszyscy goście, żebyś nam tak fajnie zaśpiewał tak na te święta. A jeszcze Ci powiem, że my nie go dali u nas, tam Kaja mieszkał w Nowym Bytomiu w Rudzie Śląskiej, kaper, a my go dali, że będę mieć karpwy. Karp, to blisko A kapela. na święta będą karpwy. Dobrze, to zaśpiewam Zapraszamy, zaśpiewaj nam. jedną z Fajnie. moich postarałek. Napisałem do dzieciątka ciepły list i myślałem, że odpisze mi wzruszony. Zaglądałem wciąż do skrzynki, a tam nic. Więc chodziłem bardzo smutny, zawiedziony. Zapytałem o to mamę, jak to jest, że nie mogę się doczekać odpowiedzi. Ona wtedy mi odrzekła: nie smuć się. On odpowie, kiedy w grudniu się narodzi. Takiś Ty, Jezusku, milutki, cieplutki. Takiś Ty, kochany i pełen uroku. Zawsze taki jesteś, słodki i malutki. Bo Ty, Jezusiczku, rodzisz się co roku. Napisałem do dzieciątka ciepły list. Poprosiłem go o szal i rękawiczki, ciepłą czapkę na zimowe, chłodne dni, o bambosze i kożuszek na guziczki. Poprosiłem go o zdrowie dla przyjaciół, by w opiece całą moją miał rodzinę. A gdy gwiazda już zaświeci w ciemny wieczór, poprosiłem go do siebie na Wigilię. Takiś Ty, Jezusku, milutki, cieplutki. Takiś Ty, kochany i pełen uroku. Zawsze taki jesteś, słodki i malutki. Bo Ty, Jezusiczku, rodzisz się co roku. Takiś Ty, Jezusku, milutki, cieplutki. Takiś Ty, kochany i pełen
że taki jesteś, słodki i malutki. Bo Ty, Jezusiczku, rodzisz się co roku. Choć tak dużo ludzi dzisiaj przyszło do stajenki, muszę znaleźć trochę miejsca gdzieś w kąciku. Upominek mały muszę wziąć do jednej ręki, a do drugiej wezmę starą lampkę od górników. Znów zapłacze dziecię głośno dzisiaj w żłobie i wyciągnie małe rączki w górę spod sianeczka. A panienka zatroskana tak pomyśli sobie: przydałaby się dzieciątku mała kolebeczka. Huli, luli, dzieciąteczko, huli, luli, zaśnij. Betlejemska, świeć gwiazdeczko, drogę nam rozjaśnij. Święty Józef łóżko z desek struga gdzieś na boku, żeby matka na noc dziecię mogła wziąć do siebie. Będzie grzała Jezusiczka do nowego roku i karmiła ciepłym mlekiem, gdy będzie w potrzebie. Huli, luli, dzieciąteczko, huli, luli, zaśnij. Betlejemska, świeć gwiazdeczko, drogę nam rozjaśnij. Huli, luli, dzieciąteczko, huli, luli, zaśnij. Betlejemska, świeć gwiazdeczko, drogę nam rozjaśnij. Choć tak dużo ludzi dzisiaj przyszło do stajenki, muszę znaleźć trochę miejsca gdzieś w kąciku. Teraz poproszę Ciebie, Madzia, o troszeczkę wspomnień takich z lat dzieciństwa, bo te lata jeszcze gdzieś tam chyba bardzo świeżo w pamięci są. Tak, mów mi więcej. No mniej więcej. Wiesz co? Bo tak wiesz co, patrzę na Ciebie, dzisiaj diety chyba nie masz, co? Za bardzo. Nie no, w święta dieta, Święta nie no ma coś, to nie diety. przesadzajmy. Ale nie wiesz co, przesadzajmy. kompotu nie piłaś. Właśnie wiesz, chciałam nawiązać do tego, jak rozmawiałeś z Grzesiem, że na Wigilii powinno się wszystkiego skosztować. Ja nigdy nie kosztowałam i nigdy nie skosztuję kompotu.
A czemu? Co to? Nie lubię tego kompotu, nie lubię jego zapachu, nie lubię samej świadomości, że on jest. Po prostu No. nie lubię i zawsze przy wigilijnym stole wiem, gdzie siedzę, ponieważ w tym miejscu nie stoi kompot, tylko woda. Woda stoi. No to dziwne, że nie lubisz, a mówisz, nigdy nie kosztowałaś, nie? Nie, po prostu sam, nie wiem dlaczego, tak od dziecka mam, tak od dziecka mam, tak zostało i nie, to się już chyba nigdy nie zmieni. A jak dużo zajęć jest przed świętami, to rzeczywiście bierzesz taki czynny udział w przygotowaniach w domku? Wiesz co, tak, teraz jak rodzice już mieszkają troszeczkę dalej i mam taką możliwość, to zawsze nawet w nocy, na dzień przed Wigilią przyjeżdżam, żeby z samego rana gdzieś tam mamie pomóc. Czasami też jest tak, że coś w domu się już przygotuje, ale przeważnie jeśli jest taka możliwość, to właśnie na noc przyjechać 23 grudnia, żeby od 24 już od samego rana coś tam robić w kuchni. No troszeczkę nas dorosłych osób jest w domu, więc ręce do pracy się zawsze znajdą. A ulubiona potrawa twoja? Wiesz co, ja bardzo lubię zupę. Zupę grzybową mamy zawsze. To jest moja ulubiona zupa i potrafię jej zjeść naprawdę spore ilości. I nie było nigdy żadnego problemu z tym, żeby skosztować jeszcze innych oprócz kompotu. Tak, wszystko Czyli śledzie inne, też tak? lubisz. U nas A widzisz, ja cię nie tak ma. troszeczkę obserwuję dzisiaj przy stole. Wiesz co, u nas śledzi nie ma na Wigilię, dlatego Aha. że tak jakoś Nie tak ma się smakoszów. złożyło. Nie ma. Wiesz co, kurczę nie, no moja mama, mój brat lubią, ja nie przepadam i nie wiem dlaczego tak się jakoś utarło. Jakby się pojawiły na stole, na pewno bym się też nie skusiła. Także no jakoś tak to wyszło. Czyli po prostu jesz to, co Ale ci wiesz co? smakuje. No. Moja ulubiona potrawa, przepraszam, zapomniałam, to jest opłatek. To mam od dziecka, opłatki zawsze to są również zjadane przeze mnie w każdej ilości, także zawsze po wszystkich zjadam resztki. To mi zostało od dziecka. Pamiętam, moja babcia jeszcze jak kupowała opłatki, to zawsze kupowała mi 2-3 opakowania więcej. Masz sobie potem zjedz. No to fantastycznie. A jeszcze cię zapytam, czy każde twoje oczekiwania w święta spełniły się, jeżeli chodzi o prezent taki, wiesz, pod choinką? Wiesz co, od jakiegoś czasu te prezenty wyglądają w sposób taki, że no jesteśmy dorosłymi ludźmi, więc to jest na zasadzie co ci potrzeba, co ci potrzeba, to Ale tak wiesz, się z kupuje. takich lat naprawdę dziecięcych, czy to tak było, że marzyłaś wiesz, gdzieś tam dalej niż i potem było takie zdziwienie, taki niedosyt, że to nie Tak, to? wiesz, znaczy powiem ci tak, jeśli chodzi o te przygotowania, o te prezenty pod choinkę, to wszystko zepsuł mój brat, którego serdecznie pozdrawiam, ponieważ jak miałam bodajże 4 latka, to powiedział mi przed Wigilią, nie ma żadnego dzieciątka, to rodzice tam w szafie trzymają. A ty I sprawdziłaś? Tak, sprawdziłam, faktycznie tak było. No, ale to zaskoczenie zawsze było, bo jednak rodzice zawsze starali się kupić coś, co chcieliśmy, o czym marzyliśmy. Miło, że jesteś też dzisiaj razem z nami. No to też cię Dziękuję za teraz zaproszenie. poprosimy, zaśpiewaj dla nas tak bardzo świątecznie. Z wielką przyjemnością. To czas, gdy dobro wraca, ten czas pomocy i wsparcia. To te chwile, na które czekasz. Mróz na szybach namalował pejzaż zimowego dnia. Jedna noc świat zmieniła. Usiądź blisko mnie, porzuć smutki. Miłość płonie w nas, ten świąteczny czas. To święta, święta, niech miłość w nas się tli.
dziecięcy dźwięk dzwoneczków, kolorowych choinek błysk dziś wypełnia każdy dom. Ten czas, gdy bliźni jest bratem, to czas miłości jest zatem, więc obdaruj nią każdego. Usiądź blisko mnie, porzuć smutki. Miłość płonie w nas w ten świąteczny czas. To święta, święta, niech miłość w nas się tli. Jak dzieci cieszmy się. Niech anioł z nieba opieką darzy cię. Świąteczny cud dziś stanie się. To święta, święta, niech miłość w nas się tli. Jak dzieci cieszmy się. Niech anioł z nieba opieką darzy cię. Świąteczny cud dziś stanie się. Bo kiedy miasto na święta się stroi, nie jeden z nas o przyszłość się boi. Nie jeden z nas w marzenia ucieka, wierząc, że spełnienie gdzieś czeka. A kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem i warto mieć marzenia, doczekać ich spełnienia. Kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem, nie obserwują zdarzeń i nie spełniają marzeń. Kto wie, kto wie, kto wie.
Bardzo dziękuję, że przyjął zaproszenie do naszej wspólnej wigilii, wspólnego świątecznego stołu. To oczywiście Karol z Wesołej Biesiady. Karol, jest to prawda, że przygotowania do świąt i już same przygotowania do wigilii to naprawdę jest tylko rola kobiety? Nie może tam znaleźć miejsca pomoc Pana? Jak to jest u Ciebie? Bo wiem, że jesteś smakoszem. I czy jest to tak, że naprawdę wszystko jest w rękach tylko twojej żony, czy ty też coś potrafisz? Chodzi ci o przygotowanie samej Wigilii, czy Samej chodzi ci o Wigilii. sprzątanie? No sprzątać, słyszałam, że potrafisz dobrze. No, ja to muszę robić, nie mam innego A, wyjścia. no widzisz, to fajnie, że się Umie się przyznałeś. niego do mojej żonie nie, Aha. ino weź to zrób. Weź to zrób. No a jeśli chodzi o te jedzenie, to ja się raczej tam nie wtrącę. Ja potem to wszystko degustuję, ja to smakuję, ja to próbuję. No, i Ale mnie- gdzieś te mnie menu to też wszystko- pilnujesz, żeby wszystko było, bo na pewno od każdego z was troszeczkę tej tradycji Trochę z nam domu. się to pozmieniało. Trochę się pozmieniało. U mojej żony było to trochę inaczej w domu, u nas było też trochę inaczej. Jak żeście to połączyli? W jakiej potrawie? Robimy i jedne, i drugie, bo teraz my będziemy mieli święta takie łączone, jak będą i teście, i my, i moja rodzina, więc no od kilku lat już robimy wszystko tak, żeby każdy był zadowolony. U mnie na przykład w Wigilia się jadło zupa z grzankami z ryby, czego na przykład u mojej żony się nie jadło, a w miasteczku, skąd pochodzę, to ta zupa była tako dosyć znana. A u żony się jadło barszcz, no to teraz mamy dwie zupy, także każdy się może A kto teraz tę wybrać. zupę z ryby przygotowuje? Czy taki przepis, że Teściowa to się w domu? nauczyła. Aha, czy Jak nauczyłeś pierwszą Wigilię teściową? mieli u teściowy, to teściowo nie miała innego wyjścia i musiała się nauczyć. Tak samo jak musiała się nauczyć, chciała się nauczyć, tak powiem. Chciała się nauczyć robić groch z kapustą, bo też tego nie znali, czy kapusta z grochem, bo u nich była ino kapusta z grzybami, a robią teraz i z grzybami, i z grochem, także No każdy to może ile się... jest tych potraw na tym No stole? w pierony. W pierony my to potem jemy całe święta, jeszcze 2 tygodnie po świętach też jemy jak się to nado, dopóki się to nado. Dopóki się to nada. A jak to jest, powiedz mi, bo masz dzieci w wieku? Matylda Matylda mo 11 lat będzie miała, dzisiaj z nami też jest Zosia. tak jest, i jest Zosia. To taki bardzo bliski naszej rodzinie, Gość. no można powiedzieć gość, członek nawet naszej rodziny, od bardzo bliskich moich Cieszymy, przyjaciół, że Zosia też z córka, nami która jest jest możliwa. razem z nami, bardzo się cieszymy oczywiście. No i tak Ale to w domu wygląda. jeszcze Ale jest jeszcze najmniejsza? w domu jeszcze jest ta mało, Krysia, no ona już o tej godzinie na pewno śpi, no ale ona wypoczywa razem z żoną. No teraz. to którędy to was to dzieciątko z tym prezentem wchodzi? Ale teraz albo w domu jak my byli? Nie, w doma, w doma. W domu jak my byli. W domu jak my byli mali, to zawsze bez okno tata otwierał lufcik na wierchu i my musieli iść na plac szukać dzieciątka. No i potem my przyłazili z tego placu i każdy dostawał no z tym są prezent. Bo nas było 4 i każdy dostawał paczka fuzeklów. Potem jak my byli trochę starsi, to jeszcze my parfum dostawali do tych fuzeklów. No a jeśli chodzi o moje Żeby takie nie jeszcze... trzeba było prać. Ja, do tych fuzeków w komplecie był parfin, no, a takie wspomnienia jeszcze moje z dzieciństwa, z domu rodzinnego, to u mnie w domu od samego rana było larmo, bo trzeba było złożyć betlejka. I z tym było najwięcej roboty, bo trzeba było to wszystko porozkładać, poczyścić, poskładać do kupy, postroić, siana nanosić i to wszystko postroić. No a na tej betlejce się stawiało dopiero Christbaum. No i zawsze był problem, żeby te światełka zadziałały, bo teraz to idzie kupić, bo jest tego dużo, ale kiedyś było tak, że te światełka trzeba było wykręcać, próbować, w torę to nie Żarówki. działo, no i zawsze to robił tata i powiem tak, że miał kupa uciechy przy tym. Czyli jak was tyle dzieci było, to każdy miał swoje obowiązki i ten podział był, a mimo to było to larmo. Tak jest. To A musiało być gadają, że jak obowiązkowo. Wigilii jest larmo, to potem cały Cały rok. rok. Cały Nie, rok. ale te larmo u nas zawsze było ino do roratów, bo zawsze we Wigilio są ostatnie roraty, my szli wszyscy na te roraty, to potem już musiał Aha. być spokój w domu po roratach. Fajnie, bardzo ci dziękujemy, że razem z nami żeś jest, ale nie są, bo Wesoła Biesiada to jeszcze drugi nasz gość, czyli Adam Polakowski. Cieszymy się bardzo, żeś jest. I zanim was poproszę, żebyście zaśpiewali, to Adam, a jak to? Podobnoś to był najbardziej niegrzeczny z twojego rodzeństwa. No, z tym, że najbardziej niegrzeczny, no w sumie było nas w domu 2 chłopców, 1 dziołcha, no to myśmy musieli broić. Chociaż moja siostra też nie była święta. No ale propos właśnie tego Się brojenia, bo to poskarży. tak nawiązanie do tej Wigilii, to taka przykra sytuacja, właśnie pamiętam, to było gdzieś tak 15 lat do tyłu, lekko 15 lat do tyłu.
umiemy rachować, to wiemy... No jakoś ile tak, lot. jakoś tak do zadku sporo. No i właśnie było już przygotowanie do wili i wszystko fajnie już leżało na stole. No i oczywiście pierogi właśnie. Pierogi, u mnie było mnóstwo pierogów, bo to tata przyniósł do domu pierogi, tam ze swoich stron. No i oczywiście mi przypadło nieść ta gorąco brytwanka z tymi pierogami. No i tak się pechowo stało, że te pierogi nie trafiły na stół i no pod stół. No i zaczęło się larmo. No i oczywiście larmo, matki za uszami. Ja powiedziałem, że już takich świąt nie chcę. Wyszedłem, trzasłem drzwiami i właśnie się boję, że to tak mówiliście, że to jak larmo na wili, a to później cały rok jest taki właśnie I będzie. tak się też działo potem. No tak się potem się trochę nerwowo działo, ale nie, 25 minut przeszło, potem Jorzek się uspokoił, mama przyszła, powiedziała, Pierogiście chodź, pozbierali. spokojnie, jest Wigilia, nie rób cyrków. No przyszedłeś, siadłeś, wszystko było okej. No i tak to właśnie, taka właśnie przygoda. wspomnienia. niefajna. A Ale powiedz mi, czy- przepraszam, mogę się wtrącić? Tak, proszę A to w bardzo. końcu skończyliście ta wieczerza wigilijna na stole, czy wszyscy poszli pod stół? Nie no, trzeba było to pozamiatać jakoś, no I przenieść część się, na- co się zdało, to się zdało do jedzenia, część poszło, no To niestety zbierał na bok. pierogi, to zjadł pod No. stołem. No to rzeczywiście, pamiętasz to chyba do dziś dnia, co? No pamiętam, Jak teraz coś podajesz do na stół, to końca. bardzo uważnie. To bardzo uważnie, się staram nie tykać gorących rzeczy, no, żeby nic A czasem nie powiedz mi, trącić. jak z tym śpiewaniem, bo to też jest taka tradycja, że po wieczerzy wspólnej lubimy śpiewać tak rodzinnie kolendy. Też tak się To znaczy zdarzało? śpiewamy. Ja nawet bardziej u mnie, to znaczy ja sobie tak wprowadziłem taką tradycję, Bo to już odkąd mam teraz swoje musisz dzieci. Tak, w swojej Odkąd mam rodzince. swoje dzieci, no to tak jak jest ten okres przygotowania, zaczynam ubierać choinkę, no to oczywiście włączam muzykę świąt z całego świata oczywiście, leci na cały głos, w całej chałupie, no i ubiera się choinkę, jest przygotowanie do świąt. A choinkę ubierasz dopiero w Wigilię. No różnie to bywa. No, oczywiście Lena, starsza córka, nie daje spokoju. No oczywiście już jeszcze przed świętami, jeszcze przed Wigilią, choćby dzień, choćby dwa, żeby ta choinka już stała i ten klimat świąt już był. No. No to rzeczywiście pięknie, że teraz możesz tradycje z tych lat dziecięcych wplatać w A swoją jeszcze taką rodzinkę. tradycję, a propos tradycji właśnie opłatka, o którym mówiła Magda. Też tak bardzo. lubisz jeść? I ja lubię opłatek, a tak jak wspominam właśnie taką fajną tradycję u mojego ojca w rodzinie, było tak, że opłatkiem najpierw dzielono się z najstarszym członkiem rodziny, z babcią, Tak. z seniorem. Pamiętam, opłatek był podzielony na małe kawałki, jeszcze zamoczony w miodzie. I każdy pierw składał życzenia babci, wszyscy obowiązkowo, nie można było złożyć życzeń sobie nawzajem. Pierw babcia, senior rodziny, dopiero potem wszyscy składali sobie nawzajem życzenia. Fajne takie, bardzo przyjemne wspomnienie. Szkoda, że ta tradycja już troszeczkę teraz zaginęła, że właśnie w ten sposób mogliśmy okazać najstarszemu członkowi rodziny wielki szacunek. Ale myślę, że warto kontynuować i cieszę się bardzo. No to co, to ja jeszcze raz zapraszam teraz już wesołą biesiadę Karola i Adama, żebyście też tak świątecznie zaśpiewali dla nas. Bardzo chętnie. Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze Tobie z serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Anioł pański sam ogłosił te dziwy, których oni nie słyszeli jak żywi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Dziwili się
się na powietrznej muzyce i myśleli, co to będzie za dziecię. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oto mu się wuj i osioł kłaniają, trzej królowie podarunki oddają. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. I anieli gromadami pilnują, Panna czysta wraz z Józefem piastują. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oj maluśki, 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 kejby rękawicka, albo litys jakoby, jakoby, kawołecek smycka. Czy nie lepiej by tobie siedzieć było w niebie? Sak twój tatuś kochany, kochany, nie wyganią ciebie. Śpiewajcie, singrujcie snu małemu, małemu. Śpiewajcie, singrujcie snu małemu, małemu. Tam ty miałeś pościółkę, pościółkę i miękkie piernatki. Tu na twojej nie stanie, nie stanie ubożuchnej matki. Tam pijałeś cec jakieś, słodkie mała myje. Tu się twoja gębusia, gębusia łez gorzkich napije. Śpiewajcie, singrujcie snu małemu, małemu. Śpiewajcie, singrujcie snu małemu, małemu. Tam ci zawsze służyły prześliczne i anioły. A tu leży sum jeden, jako palec goły. Śpiewajcie, singrujcie snu małemu, małemu. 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 No i oczywiście o takie wspomnienia Wigilii z lat dziecięcych, z lat jeszcze kiedy byłeś w domku jako chłopak.
Poproszę teraz Jurka. Jurek, jak ty wspominasz te święta? Czy one teraz są bardzo podobne, czy też zauważyłeś to, że jest troszeczkę inaczej albo bardzo inaczej? No jest troszeczkę inaczej, nie ukrywam tego. Kiedyś to było tak, jak byłem młodszy, a to było parę lat temu, Anny. Było tak dla mnie bardziej uroczyście wtedy, bo ja byłem zaangażowany do różnych rzeczy, trzeba było choinkę postroić, tak. To wszystko było na mojej głowie, a choinki nie były takie malutkie, jak teraz czasami niektórzy mają, tylko były takie do sufitu. Także musiałem tam mamie trochę pomóc. A każda bombka była na wagę złota? A, bombka, Jak się potukła, bombek to... nie było dużo, tylko się robiło z cukierków, cukierki się wieszało. Nie było jeszcze, jak ja pamiętam, elektrycznych światełek, tylko były normalne świeczki. A jak się choinka zapaliła, jak było fajnie. Gdzie leciałeś z tą choinką, jak się zapaliła? Nic, wiadro i woda. Nie, starałem się, żeby się nie zapaliła. Zapaliła. Ale było tak, no taki klimat był, no jak to byłem dzieckiem, no to wiadomo, że to człowiek inaczej odbierał. Ale te święta były wtedy takie bardziej magiczne, tak? Tak, tak. Tym bardziej, że ja mieszkałem wtedy w takiej starej kamienicy, w bocznym skrzydle mieszkaliśmy. To było takie ciemne, opuszczone. Tylko nasze mieszkanie takie rozświetlone ładnie. To tak jak w takim filmie fajnym, amerykańskim. Jurek, a powiedz mi, a jak z potrawami na Wigilię? Czy tak Potrawy? tradycyjnie też w domu, jak, To jak znaczy, u nas? tak, dzisiaj? tradycyjnie. Barszczyk, zupa grzybowa, rybka, ziemniaki, co mi najbardziej smakowało. No i tylko ta tradycyjna potrawa inna, bo moi rodzice ze wschodu pochodzili, to była kucia, której podobnie jak tutaj inni, jak Grzesiu na przykład, też nie lubiłem i nigdy nie jadłem. Dla mnie za słodkie to było. A prezent? Taki... No, Ty pamiętasz do dziś dnia z tych lat? nie, to zawsze słodycze jakieś, bo to taka okazja była, wtedy się nie przelewało, to było dość sporo lat A temu. jakaś zabawka z tamtych czasów? Czasami, pamiętasz? ale bardzo rzadko. Pamiętam, samochodzik dostałem jako małe dziecko taki. Ja miałem chyba z 6 albo 7 lat. To moje pierwsze wspomnienia. A czy już wtedy wiedziałeś, że będzie w twoim sercu resztę życia grać muzyka? Tak, chyba bo to taki był okres początkowy. Pamiętam jak dzisiaj, jak mama przygotowała taką dużą kuchnię, mieliśmy jak to w starym budownictwie i był taki stół duży, stary, ceratą pokryty, a cerata była w takie wzorki, w paski była. Ja udawałem, że na pianinie gram. I to wtedy rodzice zauważyli i śpiewałem sobie la, la, la. A chciałbyś się uczyć? No to powiedziałem, że chciałbym. No i posłali mnie ale tylko do ogniska muzycznego. Już później nie miałem wytrwałości, żeby do szkoły muzycznej chodzić. To jako dziecko chodziłem do ogniska. Ale myślę, że coś to dało. Cieszę się bardzo, że tych wspomnień tyle. Myślę, że dzisiaj wam te wszystkie potrawy smakowały. No, ale to teraz wszystkich zapraszałaś do śpiewania, Aha, to wypadałoby, no widzisz, żebym zobacz. ja, jako kolega z zespołu, zaprosił ciebie do zaśpiewania jakiejś pięknej piosenki, No to kolędy. co? To ja w takim razie też zaproszę nasze dziewczyny, Zuzię i Ewelinę i oczywiście bardzo uśmiechnięte, urocze dzieci, które nam towarzyszą, czyli Zosię, Matyldę i Amelkę. Zapraszamy. Jak się Amelka cieszy.
Gdy wreszcie pierwsza gwiazdka nam zabłyśnie, znowu będzie tak świątecznie uroczyście. Przełamiemy się opłatkiem wszyscy pół na pół i siądziemy znów za wigilijny stół. Jak co roku wszyscy cieszą się świętami, jak co roku pełen jest radości każdy dom. Długa droga jest za nami i przed nami, a więc życzmy sobie dziś wesołych świąt. Jak co roku wszyscy cieszą się na święta, jak co roku pełen jest radości każdy z nas. Życie biegnie po wybojach i zakrętach, więc wszystkiego najlepszego jeszcze raz. Kiedy w końcu pierwsza gwiazdka nam zaświeci, to najbardziej się radują wszystkie dzieci. Pod choinką moc prezentów każdy coś tam ma, każdy czeka, kiedy przyjdzie chwila ta. Jak co roku wszyscy cieszą się świętami, jak co roku pełen jest radości każdy dom. Długa droga jest za nami i przed nami, a więc życzmy sobie dziś wesołych świąt. Jak co roku wszyscy cieszą się na święta, jak co roku pełen jest radości każdy z nas. Życie biegnie po wybojach i zakrętach, więc wszystkiego najlepszego jeszcze raz. Na pasterce Jezuskowi zaśpiewamy, po kościele z sąsiadami pogadamy. Nie wypada dziś narzekać, po co tracić czas, kiedy tyle jest radości w każdym z nas. Jak co roku wszyscy cieszą się świętami, jak co roku pełen jest radości każdy dom. Długa droga jest za nami i przed nami, a więc życzmy sobie dziś wesołych świąt. Jak co roku wszyscy cieszą się na święta, jak co roku pełen jest radości każdy z nas. Życie biegnie po wybojach i zakrętach, więc wszystkiego najlepszego jeszcze raz. Więc wszystkiego najlepszego jeszcze raz. Jest nam niezmiernie miło, że przyjęliście zaproszenie, żeby razem z nami usiąść do świątecznego stołu w tej pięknej sali w Rudzińcu. A Wam, kochani, dziękujemy za to, że mogliśmy gościć w Waszych domach i życzymy Wam Wesołych świąt! Ten szczególny dzień się budzi, niosąc ciepło w każdą sień. To dobroci dzień dla ludzi, tylko jeden w całym roku taki dzień. Zmierzchem buśnie nam promienna, gasząc w sercach naszych złość. I nadejdzie noc pojednań, tylko jedna w całym roku taka noc. Choć tyle żalu w nas i gniew uśpiony trwa, przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak. Ten szczególny dzień się budzi, niosąc ciepło w każdą sień. To dobroci dzień dla ludzi,
tylko jeden w całym roku taki dzień. Potem przyjdą dni powszednie, braknie nagle ciepłych słów. Najjaśniejsza gwiazda zblednie i niepokój jak co roku wróci znów. Nie jeden świt powróci z wątpień mgłą, brzemieniem spraw i trosk. Powróci twarzy mas na powitanie dnia, znów milczenie serc regułą będzie nam. Choć tyle żalu w nas i gniew uśpiony trwa, przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie